Hello, my name is Malikar. Nice to meet you. Welcome back to the Caligus Effect Orders. Okay, I'm kind of excited, right? Because we got AG and we got Ayana and we got him. And this is before Shadow Knight. So finally, I'm doing it right. So yeah, okay. Let's start with AG since last time. We did Kushinashi and we ended up to her point 8, I think. Well, the point is that we know kind of what he did. So let's see interconnection or whatever. And look at this, guys. I kind of everybody's level close friend. And AJ was like, you're gonna be my best friend, level 9. So let's start. 君たちか。And I got the guide here in case anything, obviously. In case anything, it's not that, like, we're gonna use it, obviously, so.田所がゴシッパーのアカウントを削除したのは予想してたが、唯一の手がかりが消えたのは痛いな。My question is, why? Like, Eiji sent Tadokoro to do all the things because he wanted the money, if I am not mistaken. But now he wants to kill Tadokoro, so the only lead to himself in case anything happens won't exist, I suppose. 例の掲示板にも目新しい情報はなし。このままじゃ奴を探そうにも動きようがない。まったく。あの時君が止めなければな。Okay, look, don't hate me. You're crazy. だいぶ怒ってるみたいだね。私たちやっぱり余計なことしちゃったのかな。There, let's see. Here. All right. Because we did first Kushinashi, so and we are Lucio. No, Lucy. Oh, 秘密の話？yes, yeah, girl. Let me tell you. But don't ask how I know. Wait, I'm gonna take Aria to Tadokoro because I can open the door. お前、琵琶湖と会った時に飛び出してきたやつかな。何しに来やがって。ユウと琵琶湖エイジの関係について聞きに来たんよ。エイジの弁護で無罪になったアイドル襲撃事件の被告人だって聞いたけど、それだけじゃないんでしょ。 Wait, what? Okay. え？だったらどうなんだ。てめえらには関係ねえだろうが。 Let's see. Anyone? Okay. エイジに居場所知らせちゃうの？まあ。話してくれないなら仕方ないか。待て。分かった。話す。I'm hearing。南でひまりを殴った事件で無罪になった後、岩坂のやつに脅されたんだよ。Okay, so yeah, we were right. He hit Ayana's friend. He burned down the house of Kushinashi. 心神喪失なんて簡単に覆せる。いつだって俺を刑務所にぶち込めろってな。そしてやつは刑務所に行くのが嫌なら税理士のおっさんを殺せって命令しやがったんだ。So the thing with Ayana's friend happened first. 殺せって嘘でしょ。嘘じゃねえよ。やつはその税理士んちのババアの金を横領してたんだ。それがバレたから俺に始末させようとしたんだよ。結局無駄だったけどな。俺が家に火をつけて家族3人燃やしてやったのに、結局バレてあいつは横領で逮捕されやがった。 Oh, he was caught. ざまあ見ろってんだ。信じらんない。もしかして口なしがエイジを恨んでるのもこのせいなの？
ちょっと待って。あんたが言ってることが本当だとしたら、現実のエイジは今刑務所の中なんでしょ。なんで今さらあんたを殺そうとするんだってば。そろそろケーキが終わるからだろうや。おう。あいつがぶち込まれたのは横領でだ。俺が逃げてんだ。税理士のおっさん一家をやったけんじゃ、まだ誰も捕まってねえだろうや。せっかく出所しても俺が捕まってけろったら、やつどうなるや。だ、先生、Oh my God, I think I my brain function a little bit. そうか。だからあんたを。今度は5年くらいじゃ済まねえだろうぜ。3人死んでんだ。死刑だよ、死刑。あの野郎、ここに何年いたのか知らねえが、無所の中でもほとんどノーノーと寝てただけだろうぜ。アストラルシンドロームで。そのくせ出所するってんで俺をやろってのが。チクシャ、死んでたまるか。そのバーチャドールと一緒にいるってこと、お前も手配中の帰宅部なんだろ。ああ頼め、俺も仲間に入れてくれ。Wait, why do you want to join the club where AG is? ビワサカやあの女学士に殺されるくらいなら、現実へ帰って警察に保護してもらった方がマシだ。 No? ビワサカに脅されたって証言すりゃ、きっと死刑にまではならねえはずだ。な、いいだろ。 Let's see, we need to choose... Yeah, the first one.It's funny because that I was like, why do you want to go to the Gohan Club? There is Eiji and there is Ayana, and I don't like you neither, and I don't like Eiji. Nanteやつ、自業自得でしょうが、少しは自分のしたこと反省しろってば。待ち伏せ作戦中に。優が偶然田所を見つけるなんてラッキーだったね。いや、yes. エイジと話をつけるまでこのことは他のみんなには黙っておこう。話したらきっと大騒ぎになっちゃうよ。エイジの処遇は優の判断に委ねるよ。正直私もどうしたらいいのかわかんないけど、Maybe we could do the 8 now. Maybe. Maybe, right? Maybe. Let's wish we could. Please! Let us. Yes! 深刻な顔して、二人ともどうしたんだい? Nothing. エイジに話があるんだ。人には聞かれたくない話だから。バス。Everybody breathe! Breathe!こんなところに連れてきて一体何の話した。私たち田所に会ったんだ。何、あいつはどこだ。 We ain't telling you. あんたには教えられない。それより私たちに言うことはないの。やめてくれよ。あいつと何を話したのか知らないが、まさかあんな凶悪犯の言うことを信じるのか。口から出まかせに決まってるだろう。I mean, I don't like you, Agent. You hit Kushinashi, so yeah, I'm gonna trust him. We diving, right? We diving, oh my god. No, obviously we diving. Diving is the option. I need to dive. Yeah. What the hell is... His character is like double diving. おいおい、僕が信じられないっていうのか。冗談だろ。なあ。そう。殺すぞ。It's
Excuse me? バカが、おとなしく騙されてりゃよかったんだよ。ほら、燃えろ。Are we fighting? じっくりこんがり焼いた後にグダグダうるせえこと言えねえように喉首かっきってやれよ。 But then what happened to his head? What the hell? これがこいつの本性なんだ。安心して死ね。お前の亡き後はこの俺が、あのくだらねえ部活動ごっこの部長をやってやるよ。Can you give me Super Caligula effect special? Even though I'm not going. Oh, whoa! I'm really fighting. 興味本位で人の秘密に踏み込むからこうなるんだぜ。You're gonna lose, you know? Okay. I don't know why I'm afraid of him. There we go. Oh my god, die! Dun, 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 dun. I hate you, AG. So much. Die already. Bye. ここで立ち止まるわけにはいかないんだ。この俺が。エイジ、こんなこともうやめよう。ちゃんと現実へ戻って罪を償う。You ain't talking to Ariel like that. 言われなくても帰るとも。誰がこんな吐き溜めにいつまでもいるものか。帰るのを邪魔してるのはお前らだろうが。何が帰宅部だ、何が仲間だ。頭におがくずでも詰まってんじゃねえのか。ポンコツドールの一体も食わせねえくせに、正義の味方気取りでクズをかくまいやがって。俺はな、お前らとは違うんだよ。お前らみたいな無知で無能で無価値な土底辺どもが逆らっていい存在じゃねえんだ。We just kicked your ass, AG. ゴミダメにたかったハエの分際で俺の人生の邪魔をするな。あんな怖い醜い人間もいるんだ。Oh yeah. So we got one more with him. I don't know if we can make it, do it. And where are we gonna talk with him? そういうわけだから、エイジはもう帰宅部には戻ってこないと思う。嘘でしょ。No.残念ながら本当。あいつが私のスマホで検索してたワードを現実のネットでいろいろ調べてみたんだ。ナロコ。7年前、うずめ隊って地下アイドルグループのメンバー、南でひまりって人が金属バットで襲われた。犯人田所幸喜。幸喜田所。田所は心神喪失で無罪になったけど、この時の弁護士がやり手で有名だった若手弁護士。岩坂英二。古いニュースサイトや掲示板のニュース速報すれにバッチリ名前書いてあったよ。そんなそういや、そんな事件が昔騒ぎになったな。すっかり忘れてた。覚えてたところで弁護士の名前まで覚えちゃいねえだろうかな。私のせいだ。私が怖がって裁判の証言を断らなければ。あ、いやな。あいつの顔も名前も帰宅部に入った時にすぐ分かったのに。おお、she never saw him。 岩坂英二はその2年後、別の横領事件で逮捕、起訴されて5年の実刑判決を受けてた。青年及び未成年の後見人制度を悪用した業務上横領だって。He had abused the guardian system for adults and minors. 後見人制度？老人や孤児の法定後見人として財産や遺産を管理するふりして猫ばばしてたんだね。
Oh. ちょうど契約満了で出所する寸前だったってわけですか。精神はずっと楽園世界なわけですから、世界一イージーな刑務所生活ですね。他にも三輪坂英二の周りでは不審死がいろいろ起きてたみたい。横領事件の被害者だった老婆の家族で、彼を告発した由美の税理士事務所の税理士とその家族が放火で3人亡くなってる。放火犯は未だ不明。孤児の財産猫馬場に放火だと。許せ。それだけじゃないよ。おい、What? どんだけ出てくんだよ。Yeah, I mean, you already say everything I know. 三輪坂英二の父親も法律事務所を経営してたんだけど、英二の横領が発覚する1年前に自宅の階段から転落して事故死してる。その後、英二は父親の事務所を相続して自分で個人事務所を経営してた。それまでは父親の元で働いてたみたい。He killed his own father. それってまさか。怪しいよね。私の推理だけど、父親に横領のことバレたんじゃないかな。時期的に横領された後見人の契約の多くがまだ父親の看板で働いていた頃のはず。実務はほとんどエイジが任されてたとしても、父親もたまに帳簿くらいは見ただろうしね。それで改ざんに気づいたとしたら。信じられない。罪を隠すために自分の家族まで。うさんくさいとは思ってたが、そこまで危ないやつだったか。わあ。今まで言ってたこと全部嘘だったのね。まんまと騙されましたね。世の中にはいるんだよ。息を吐くように嘘をついて、他人を利用したり傷つけても何の罪悪感も感じない。生まれつきのヤバいやつがさ。あいつ許せねえ。今度会ったら絶対ぶっ飛ばしてやる。悪いけど私が先。許さない。絶対許さない。部員に被害が及ばなかっただけでも幸いと思うべきだな。あの手のやつは逆恨みしてくるぞ。追い出すだけで本当に大丈夫か。Oh, let's see. そうか。その時は俺たちも手を貸すぞ。Ultimate Prison Bull was unlocked. Why do I care about AG powers? So, we complete AG character. And it seems that we can... Wait a second. Let's see something. Because it just said like Kushinashi. That I can complete Kushinashi. I don't...Okay. Let me see your Kushinashi option. Wait, guys. AG, yeah. Where is Kushinashi? Give me Kushinashi. Where is Kushinashi? Kushinashi! Here. Kushinashi. Kushinashi is not here. Wait a second. Oh my god. Where are you? Kushinashi. This is AG. Kushinashi. There. I don't know which one we left with her. Let's see.Come on. 二人には随分と面倒をかけた。何のお礼もできないのが心苦しいけど、私にできることがあったら何でも言って。Let me see. Oh. しておくから。もう少し時間をくれないか。Sure. 口なしの幸せって本当にメビウスにあるのかな。
I really did want to see her without the mask back. Oh well, we did what we could, and she discovered the truth, and Eiji's out of here. So let's get back to the Go-Home Club and do the other ones. Let me get to that part of the Go-Home Club characters here in the guide. Oh my god, where are you? Where are you? I think it's here. Yeah, okay, Ayana. I just need to choose. Okay, anything. Got it. She's smiling. わざわざ呼び出してごめんね。みんなの前だとなんか照れくさくてさ。はい、これ。この前のお礼。開けてみて。かわいいハンカチ。ほら、部長が貸してくれたハンカチで思いっきり鼻噛んじゃったから。遠慮なく受け取って。代わりに部長のハンカチは私がもらっとくね。違うから。部長が私の涙と鼻水のついたハンカチ持ってるの気持ち悪いだけだから。それだけだから。ひひ、あやなってば、なんとなく雰囲気が柔らかくなったみたい。これならみんなともうまくやれそうだね。Now, let's complete her. Oh, I will miss Ayana. Oh, we cannot complete her yet. Why? Do I need to make you my best friend or something? What level are you? She's 8. It's supposed to let me complete you. No. Oh my god, I think you need to be level 9. Oh my. Okay, I need to complete this guy. What I can do with this guy, then go level up with you, and then come back to talk to you. You, Mr. Kotaro. Here we are. Kotaro, serious face. How did you get? Slime から またゴシッパーにメッセージが届いてたんだ。すぐに助けに来てくれ。緊急事態かな。二人とも行ってみようよ。I think we are in his sixth part. And I think I need to get everybody level 9. レスキューマン、助けて。お前にもミュウの素晴らしさを分からせてやる。あのバカ、デジヘッドになってんじゃねえか。やめろ、ユート。コタロ、また僕の邪魔をしに来たのか。お前なんか消えしまえよ。やったー、またオブヤーで僕にね。Oh my god. おい、正気に戻ったか。くそ、なんで僕がコタロなんかに。このゴキブリ、サダナムシ。うん、よし、戻ってないな。もう一回ボコボコにしてて。落ち着けって。こいつはこれで正気だよ。コタロがやらないなら私がやってやるよ。ユウト、デジヘッドに見つかったらまた洗脳されちまうぞ。しばらくおとなしくしとくんだな。コタロのくせにうるさいんだよ。せっかくいい気持ちだったのに。お前の忠告なんて誰が聞くもんか。Let's see, we do and everything. ちゃんとレスキューマンしてたってば。見直した。どうなっても知らねえからな。
So, if this is the thing that we need to do before Shannon and I am with him, I think we are good now. We are so good. Okay, Naruko, your time. What happened?小説のアクセス数が増えてランキングが上がったのはいいんだけど、その分マイナス評価も増えてきた。どれよ、見せてみ。褒めてくれてるのもあるじゃん。あーでもこの辺か。どれどれ。文章が素人っぽくて読みづらい。仮想現実空間の描写がありきたり。主人公のメガネっ子が好みじゃない。作者が登場人物に自分を固くしてるのが見え見えでヘドが出る。結構きついね。どいつもこいつも上から目線で腹立つ。そんなに言うなら自分で書いてみなさいよ。 Let's see. Naruko choose neither, it says. そりゃそうだけど、でもムカつくものはムカつく。どうどう、落ち着いてってば。批判するにしたって書き方ってものがあるじゃん。まったく。ん？何これ。どうしたの。ちょ、ひどい。ユウ、見てみなってば。 Supernova Critic is a cliché cookie cutter story. Supernova Critic, a level of trash that's rare to find these days. Simply, I...Waste of time to read. この投稿者、全部の作品に低評価つけてるよ。これじゃただの悪口じゃん。こんな、ネットで私に喧嘩売るなんて、100万年早いんじゃ。ちょ、ナルコ、何やってんの。ゴシッパーに名指しで反論なんか書いたら喧嘩になっちゃうよ。 Let's see. And we choose. It's just a troll, ignore it.こんなことするやつなんて。なるこ、ごめん、ちょっと一人にしといて。え、ちょっとなるこってば。 Okay, without diving in, we are in the sixth point with her. Okay, we can do one more with her. So let's go. 何かよ。小説どうなったかと思って。ああ、あれね。私向いてないみたい。もうやめちゃおうかと思って。あの書き込みのせい？あんなのに負けちゃダメだってば。あんなの無視すればいいんだよ。ああいうのは相手にすればするほど喜ぶんだから。そんなの言われなくても分かってるよ。なるか。何？まだ何か話したいの？面白くないし、大して評価されないようなもの、せっせと書いてバカみたい。私も同じ意見だよ。もういいでしょ？ほっといてよ。It's time to dive in. Yes. Let's go. 嵐の対策なんて、私が一番よくわかってる。私もよくやってたし、メビウスに来ちゃったのもミュウの動画を荒らそうとしたからだし、逆に取り込まれちゃったんだけどね。どうしてそんなこと。周りはみんな敵だから。敵って。楽しそうにしてる人たちがとにかく気に食わなかったんだよね。私のお父さん新聞記者なんだ。それを知ったネットかじってるクラスのやつが、半日マスゴミの娘みたいな感じで騒ぎ出してさ。何それ、親の職業で悪口言うなんて最低じゃん。本当、私にはどうしようもないことなのにね。ワイヤーのクラスグループからブロックされたり、学校の BBS に悪口書かれたり散々だった。そっからネットにはまって、ネットもに打ち明けて相談したりするようになったんだけど、
何でも相談できる友達だって思ってた相手がいじめグループのなりすましだったんだよね。私が相談した内容や送った写メ、全部学校の黒板に貼り出されてた。いや、ほんと結構信頼しちゃっててさ、全部話しちゃってたもんで、きつかったな、あれは。ひど。それでネットもリアルも信じられなくなった。私現実では生主でも何でもない、ただの嵐。メビウスに来るまでは匿名掲示板を荒らしたり、ゴシッパーで暴言吐きまくってた。そしたらちょっとだけスカッとした。そうだったんだ。だから最初に小太郎先輩が言ってたこと全部つぼし、言い返せるわけないよ。メビウスに来て人気の生主になったけどさ、やれることって言ったら他の人がやってて受けてることの真似だけ。レビューだってそうだよ。自分の感覚に自信なんてないし、他の人を横目で見て外さないようにしてるだけ。それでも支持してくれるんだから、小太郎先輩の言う通り、フォロワーはミュウが私のために作った偽物なんだろうね。私には自分がない。自分が一生懸命作ったものを上から目線で面白半分に踏みにじられるのがどれだけ腹立たしいか。私みたいなやつに価値なんてないし、物を作る資格なんてない。 Let's see. We choose. 部長、読んでたの？私も愛読してたってば。仲間が同情する小説なんてそうそうないもんね。結構面白かったよ。厳しい意見もあったけどさ、褒めてくれる読者だっていたじゃん。私たち以外にも続き待ってる人いると思うよ。分かってるよ。そうだよ、私たちは本当にナルコにしか作れないものを楽しみにしてたんだよ。少ないって言ってたけど、褒めてくれる人だっていたじゃんか。続き待ってるよ、その人だって。褒められた時は嬉しかった。他の誰でもない自分自身を褒められた気がして、震えて落ち着かなくてそわそわして、あんなの初めてだった。私本当にあのまま書き続けていいと思う？ Yes. 部長、わかった、私書く。部長とアリアと待ってくれてるかもしれない人のために。 I think that will be all for her for today. So it's time for... Wow, we're gonna... Senpai. Hello.コタロウ先輩を誘ったんですけど。コタロウ。気持ちびちょのやつなんでよ。Let's see what I need to answer her. Oh my god, where are you, Suzune? Suzune, Suzune. Ah, here she is. やっぱり私みたいな暗くてダサい子と一緒にいてもつまらないですよね。You're cool. 私なんだか勘違いしちゃってました。みんなと仲良くなれた気で、ミフエちゃんもナルコ先輩もきっと無理して付き合ってくれてたんです。私なんかが調子に乗ってみんなを誘うなんて、私なんかが何言ってんの？ちょっと鈴奈。すみません。もうやめます。先輩にも。Yeah, so let's go. 考えすぎだってば。そんなことないです。
みんな私のことダサいとか暗いとか言ってました。I think 同級生です。現実の高校入学初日の自己紹介で、趣味は読書と合唱ですって言ったら、うん、暗いとかダサいとか引くって。高校でも合唱を続けようと思っていたんですけど、それで合唱部入るのやめちゃいました。そしたら本当に私には何も。初対面なんでしょ、どうしてそんなこと言うわけ。わかりません。同じ中学出身の人は誰もいなくて、制服の着方とかもなんか派手な人が多くて、間違いな学校に来ちゃったんだなっていうのは分かりました。私それからお昼もずっと一人で、そしたらあいついつも一人じゃないって。ああ、それでトイレでご飯食べるようになったのか。無理して付き合ってくれてたんじゃないですか。私なんかと一緒にいて楽しいわけないですもん。 But you're cool, Suzuna. It's that, right? Yeah. 嘘です。 No. そうだよ、Suzuna. ちょっとめんどくさいとこあるかなとは思ってたけど、部長も私も無理してなんかないってば。めんどくさい。あ、いや、それはそこが可愛いって意味で。すみません、ちょっと一人になりたいです。あー、言葉が足りなかった。I was scared. Okay, do we have one more with her? No, it's just that, it's just still there. So I need to level up Ayana to end her character scenario. So let me go do a little battle to get her to level 9. And we'll be right back. Okay guys, I am back. So as you guys can see, when we get to level 9, we can end the character scenario of a character. I'm so philosophic sometimes, it surprised me. So let's end up with Ayana.どんな感じ。昨日2メートルまで近づくことに成功した。快挙と言っても過言じゃないよ。いや、yeah, of course。 そうなんだ、やったじゃん、やだ。男に嫌な思いをさせられたからって全ての男を憎んで怖がるのは間違いだってこと、私ようやく実感として納得できたみたい。決まりの受験のことずっと忘れることはできないと思う。田所のこともその周辺の奴らのことも許せない。でも私は生きてるから、人類の半分が男なのが現実なんだから。部長アリア、本当にありがとうね。これで現実へ戻っても。お父さんと和解できたらその調子でボーイフレンドも探しちゃって。無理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 。まだ男が嫌いなことに変わりはないもん。無理か、流れでいけると思ったのに。でもちょっと待ってね、uh-huh. ほら部長ならこの通り1メートルくらいは平気。 I accept。 だからボーイフレンドの件もさ、 I accept。 まあ部長が男代表として10年くらいリハビリに付き合ってくれるなら可能性はあるかも。ヘッグ出るまで長。 I accept。 I want to accept. Stop now, let me accept thingsSo guys, this is all for today. I'm so excited because finally, mm, mm, ah, mm.
So I suppose next episode we're gonna see the real scene after Shannon knife, right? And then character scenario, obviously. So yeah. Oh my god, now we're near. Now we're right. Now we're cool. Now we're great. Let's see who else I need to be leveling up before we go. Everybody's 8, so everybody gonna get to 9. Kotona, I need to focus you a little to get to 9. So yeah. So guys, thank you so much for watching. And see you in the next one, if you guys want. I don't know.